Бур ӵукнаен, студиын Светлана Белых, тодмато шаерысь иворъёсын. Калыкез, калык эмчи. Та нимез басьтэм нырысетӥ укмыс врачъёс тодмо луизы. Соос пӧлын терапевтъёс, педиатръёс но мукет ужзэс ӟечлыко быдэсъясь эмчиос. Тужгес усто врачез пациентъёс быръизы. Котькудаз эмъяськонниын соиз яке таиз врач сярысь аслэсьтыз мылкыдзэ кельтыны быгатӥзы. Нырысетӥ калык эмчиосты туннэ Удмурт йӧскалык театрын сӥлы каризы. Кивалтэтлэн тросэзлэн воштӥсез Сергей Фефилов но тазалыкез утёнъя министр Алексей Чуршин ӧнерчиосты данъетъёсын пусйизы но матэктӥсь ӧнер праздникенызы ӟечкылазы. Вуись шутэтскон нуналъёсы сое элькунысьтымы 30 сюрс пала эмчиос пусъёзы. Лемтэй куртчиськемен вазиськем адямиослэн лыдзы будэ. Эпидсезон кутскем дырысен 10 сюрс пала учыр пусъемын. Ортчем арлэн та дыреныз ик ӵошатоно ке, со процентлы тросгес. Кылем арняе гинэ эмчиос доры вазиськизы 900 котыр адямиос. Пусйыны кулэ, лемтэйзэс лабораториосы ӵемысь Ижевскын улӥсьёс ваё. Нош огъя статистика доры берытсконо ке, лабораторие ваем лемтэй пӧлысь 11 процентэз энцефалит нуллӥсьёс луо. 45 процентэз боррелиоз, 8 процентлэсь ятырез эрлихиоз но ог 5 процентэз анаплазмоз. 20 манет интые 10. Банк капитальной ремонт понна тыриськонъёслэсь комиссизэ пичиятӥз. Озьы шаерысь выльдон ужъёсъя элькун фонд Сбербанкен огкылэ вуиз. Комисси тырон пумысен трос гинэ ӝожтӥськонъёс вуэмын вал. Соос ик муг сётӥзы фондлы но банклы вераськон ӝӧк сьӧры пуксьыны. Та дырлы юртъёсты тупатыны уксё бичанэн шугъяськонъёс бадӟымесь ӧвӧл. Огъя Россиен ӵошатыса, югдур урод ӧвӧл шуыны луэ. Улон юртъёслэн кузёоссы фондэ толэзьлы быдэ уксёзэс сёто. Ватсалом на, тыронъёслэсь палэнскись муртъёс кыл кутытэмын луозы, курон быдэстэмын ӧз луы ке, ӝутэм ужез судэ келялозы. Ижкарысь Короленко нимо театрлэн юртэз утемын, лулчеберетъя министерстволы берыктэмын. Сыӵе пуктэт кутэмын Кар Думалэн сессияз Элькун тӧролэн Александр Соловьёвлэн куремезъя. Та вакыт юртын «Айкай» театрлэн репетициосыз ортчо. Тодады вайытом, 2011-тӥ арысен Короленко нимо театрлэн юртэз куштӥськемын вал. Труппа Ижмаш дворецлэн тупатъям висъетъёсаз интыяськиз. Кар тӧрлык нош Короленко театрлэсь юртсэ куашкатыса, со интые автовокзал пуктыны чакла вал. Юртэз утьыны курыса, Элькун тӧролы вазиськизы культура удысын тыршисьёс, соосты кылӥзы. Туннэ та юртын «Айкай» театр сяна куд-ог элькун редакциос ужало. Нижний Новгородысь вормонэн берытскиз Эгра ёросысь лулчеберетъя ёзэтысь воргоронъёслэн ансамбльзы. Отын «Щит России» вожвылъяськон ортчиз. Ожгар удыслы, вордскем шаерез гажанлы сӥзем кырӟанъёсты быдэстӥзы Россиысь пӧртэм улосъёсысь коллективъёс, озьы ик Белоруссиысь но Казахстанысь артистъёс. Кырӟамзы бере учкисьёс соосты кичабонъёсынызы кема шумпоттӥзы на, сцена вылысь мырдэм лэзизы. Вуоно аре одно ик фестивале пыриськыны дэмлазы. Хор Турецкого коллективен ӵошатӥзы. Эгра ёрос администрациысь культурая ёзысь воргоронъёслэн ансамбльзы Нижний Новгородысь улӥсьёсты но, жюриез но синмаськытыны быгатӥз. Пиос кык кырӟан быдэстӥзы: «Ваше благородие» но «Флаг моего государства». Конечно, вал туж волнительно, со нырысетӥ озьы потӥськом, кыдёке, сразу кыдёке. Трос калык, трос участникъёс быдэс Россиысь, Белоруссиысь но вал, Казахстанысь но вал, Москваысь но, тань, со тоже мукет государство. Вот. Кин кызьы кырӟа, ми ум тодӥське. Репетиция со ӧй вал, но кин уг тоды, кин на что горазд. Сюлмаськемзы юнме ӧй вал, коллектив кыкетӥ арзэ гинэ ужа ай. Таӵе бадӟым ӵошатсконын нырысьсэ. Но мылкыдзы ӝутскемын, фестиваль бурдъятӥз. Выль вормонъёслы усьтӥськыны пиос табере дасесь. Туж ин кельшиз поездка, ветлэммы туж ин яраз, компания туж ин умой вал. Милям номинациын нырысь, по-моему, кызьы вал, 12 коллектив, ми потэмын ни вал отчы, ми отын басьтӥм куинетӥ лауреатство степень. И мыным со результат туж ин кельшиз. Вераны кулэ, «Щит России» фестиваль ожгар но шаерез гажанлы сӥзем кырӟанъёсты быдэстӥсь артистъёсты огазеяз. Туэ со 11-тӥзэ ортчиз ини. 73 улосъёсысь вуэм кырӟасьёс пӧлысь асьме пиос висъяськыны быгатӥзы чебер куараосынызы но сцена вылын асьсэды ӟеч возьыны быгатэменызы. Табере азьпалан уж трос на, усточиосты ёросазы концертъёсын возьмало. Надежда Николаева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Дунне выл искусствоез яратӥсьёслы кузьым. Ижкарысь «Галерея» центрын Пабло Пикассо «Искушение» адӟытон ужа. Отын тодмо суредасьлэн 105 ужъёсызлы литографиос возьматэмын. Адӟытонын возьматэм суредъёс Пабло Пикассоен 1968-тӥ арын гожтэмын вал. Валтӥсь геройёсыз пӧртэмесь: циркысь, корридаысь, театрысь басьтэм образъёс. Котькудӥзлэн аслаз сямыз, улон шоры аслаз учкемез шӧдӥське. Геройёслэн малпанъёссы суредъёс пыр усьтӥсько. Ижкаре адӟытон нырысьсэ ваемын. Та дырозь таланто суредасьлэн ужъёсыныз Москваын улӥсьёс тодматскизы. Туннэ Шарканын «Бабушкина дача» нимо улосвыл куспо фестиваль усьтӥськоз. Отчы Удмуртиысь сяна Пермь шаерысь, Киров улосысь, Татарстанысь, Башкириысь коллективъёс люкаськозы. Фестивальлэн программаез туж аспӧртэмлыко. Пу пилилонъя, футболэн шудонъя ӵошатсконъёс, лазерен вожвылъяськонъёс, эктонъя мастер-классъёс луозы. Пусъёмы на, «Бабушкина дача» фестиваль элькунамы 20-тӥзэ ортчоз ни. Матэкто элькун гурт спорт шудонъёс но. Туэ соос 24-тӥзэ радъяськозы но Воткакарын ортчозы. Быръемын ини элькун ужрадлэн тодметэз. Та дыре Воткакарысь спортъя стадионэз тупатон-выльдон ужъёсты азьланьто. Вотка ёросэ вуылӥз Вероника Ваулина. Толалтэ куасэн, нош гужем ракеткаосын. Пӧртэм спорт ӧръёсын ассэ эскере Светлана Поварницына. Али гужем гурт шудонъёсы дасяське. Отын со Вотка ёрослэсь данзэ теннисэн шудонъя утёз. Мон каждый нунал тренироваться кариськисько. Малпасько вормыны. Светланаен ӵош 100 котыр спортсменъёссы ёроссы понна ӵошатскозы. Кужымзэс эскерозы ӵектэм 15 спорт ӧръёсъя. Туэ элькун гурт шудонъёс Воткакарын ортчозы. Та ёрос кылем ар ӵошатсконъёсын медальёсъя 14-тӥ интыын вал. Туэ спортсменъёс азе чурытэсь куронъёс пуктэмын. Думаю, что мы войдём в десятку лучших, не в двадцатку уже. И, ну, естественно, у нас есть спортсмены, которые, скажем так, специально тренируются к этим соревнованиям, которые, скажем, в тот год немножко им не хватило занять, скажем так, призовое место, заняли четвёртое, пятое места. Вот я на них очень большие надежды возлагаю, что они в этот год у нас выросли, подтянулись. Туэ элькун гурт шудонъёслэн пуссы балян, рысь, ӝог бызьылӥсь, саклыко, чакласькись, спортлы тупась луэ, шуо администрациын ужасьёс. 2001-тӥ арын Вотка ёросын элькун тол гурт шудонъёс ортчизы, отын та пус кузёяськиз. Туэ но та пӧйшурез валтӥсь тодметэн юнматӥзы. Балянэз дӥсян ласянь ёрос ӵошатскон радъязы. Вормиз Вотка ёрослэсь данлыксэ возьматӥсь сурет. И даже был у нас факел в форме ключа скрипичного. Элькун кивалтӥсьёс пусэ кӧня ке воштонъёс пыртӥзы. Балян факелэн удмурт кунпуш буёло дӥсен. Суредэз ӧтён гожтэтъёсысь, блокнотъёсысь, дӥськутъёсысь адӟыны луоз. Шудонъёслы дасяськон мынэ стадионын но. Валтӥсь ужъёссы лэсьтӥськонъя кылемын. Али вуж стадионзэс выльдо, бызьылон сюрес вылэ асфальт вӧлдо, кенерен котырто. Дась ини лаптаен шудон инты, футболэн шудон бусы. Стадионын уж тырмыт на. Пӧсьтолэзёзь вань тупатон-лэсьтон ужъёс татын йылпумъяськыны кулэ. Нош 8-тӥ пӧсьтолэзе ини быдэс элькунысьтымы спортсменъёс татын гурт шудонъёсын вожвылъяськозы. Вероника Ваулина, Анастасия Тутаева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Мынӥсь-ветлӥсьёслы ивор. Удмуртиын кар куспо трассаостӥ ветлӥсь куд-ог автобусъёслэн ужан радлыксы воштӥськоз. Герӟаськемын со сюрес лэсьтон ужъёсын. Озьы 22-тӥ инвожоысен 6-тӥ пӧсьтолэзёзь ворсамын луоз Ижевск — Ува трассалэн люкетэз. Солы луыса 18 автобус маршрутъёслэн ветлон сюрессы воштӥськоз. Кыӵе со автобусъёс, тодыны луоз автовокзаллэн ивор сётӥсь службаяз. Транспортъя министерствоын куро: автобусъёс ӝегаса вуылыны быгатозы, керӟегъяськоно ӧвӧл. Нош водительёс сюрес лэсьтоно интыез Ижевск — Можга трассаысен объездной котырскон сюресэ потыса ортчыны быгатозы. Озьы ик сюрес лэсьтон ужъёс радъямын Сепыть шур вамен, со Дэри ёрос но Якшур-Бӧдья тракт вылысь Вожойка шур вамен выжон. Ӵукна понна ваньмыз. Выль нунал ваёз выль иворъёсты, соосты ми тӥ понна дасялом ӝытазе эфире потӥсь адӟытонамы. Ӟеч луэ.